Vawisun Chief Guest Pu Ngursanglur Simte, a mi pek a chunga lawmthu thu kan siem. Chun Mangamching IAS, DC Pherzawl District, chun SP pa, SDO, Theitui dang chu a lai dang chu mi na dei le khom. Theitui dang bawk a dang. Oh, 10 an tang hi theitui. Lai hun ka zo ma ka zo chang dei. Theitui um ta lo va. Ui, lo zuk la ro ni a le video. Tun. Tun le. Sem ro. Khualnu la ro. Ka tan ai ka pek sen aw. Le, le, le. Le, le, tu dan le ka lak pui. Oh, oh. Mipuiin khaina ngai poimaw ni ta. Ei insenga. Senvara sut tak ei lo um ta. Centenary hai hmangin hieng lai ei lo hmasa a. Vawisun ni ei rama, ei khawlaia peng ka hang un hi chu lawm um khawp el a. Tin lai khan An si ṭha tan ta ni. First class a ni ka chang ni ka lo. Ka nu na min pek sa ka ti. Ko chawi pek la pakhat. La la. Thil leng kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. Neitu kan Lalpa, Punjab National Bank Senvon Branch opening program hai Lalpa, nangma hmabula kan lo sie, kan lo ri rung ang takin a hun le hmun ṭan thei dingin mi ṭhuoi leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, vawisuna i hmabula kan ngen ang taka i mi sukpui tlung ta ro ro hi chu, hi program kan hmang sung hun changtu ding dam, hi program sunga hun ruta umhai po po khawma an hun hlu tak le ṭha taka an hmang theina dingin ṭhangpuia umpui ding chein kan hmu bawk che a nih. Lalpa, hi program kan hmang sung hin sung tieng laka dam, bu tieng laka dam mi sukpui theitu laka nangma mi ṭhangpui ding chein kan hni thar che a. Khawmuol laka khawm lum taluo laka dam, a naw leh ruo laka hai khawm sukpuitu um lo dingin mi ṭhuoi ding chein kan hni bawk che a nih. Hi program hi ditum taka a bul kan ṭan a inthoka tawp chena mi ṭhuoi dingin mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista kan hni che a nih.